Mánudaginn 2. nóvember 2015 lagði 9. bekkur Laugalækjarskóla af stað í ferð á Laugum í Sælingsdal til að dvelja þar út vikuna. Við fórum með 2 rútum og ferðin tók svona 2,5 tíma. Þegar komum á staðinn komum við dótun okkur fyrir. Við fengum hádegismat, nýbakað brauð og pasta. Því næst fórum við í fyrstu tímana. Tímana voru mest lítið leikir, en það var hægt að læra ýmislegt á þeim. Kvöldið var fyrsta kvölddagskránni í vikunni, en það var einhver dagskrá á hverju einasta kvöld. Þar æfðum við að slá takta í gólfið. Við fórum í leik og þar á eftir var dansað. Á þriðjudaginn fórum við í þrautabraut og byrjuðum á því að leika okkur þar. Þar á eftir byrjaði alvaran. Við vorum með bundi fyrir augun og þurftum að treysta öðrum til að leiða okkur í gegnum brautina. Það gekk misvel, en enginn slasaðist alvarlega. Hápunktur dagsins var Dream Team sem íþróttakennararnir Bryce og Kai voru með. Þar gerðum við ýmislegt, til dæmis að koma öllum upp án þess að nota stiga eða tröppur, að hlaupa undir syrpuband og margt fleira. Á kvölddagskránni áttu litahóparnir 3 að mynda hluti og var dæmt hvaða hópur gerði það best. Sá hópur sem fékk flest stig vann. Á miðvikudaginn æfðum við okkur að flytja ræður. Við drógum miða sem sögðu til það hvernig við ættum að flytja ræðuna. Við fórum upp á ræðupúlti og fluttum ræðuna þannig án þess að við lesið hann áður. Því næst fórum við í það sem kallað var gogl, en eflaust betur þekkt sem juggling. Það var flókið í fyrstu, en náðist fljótt og var mjög skemmtilegt. Í rauninni eitt af skemmtilegasta sem við gerum alla vikuna. Aðalviðburður dagsins var hólagangan þegar við fórum í heimsókn frá sveitabæ. Rebekka bóndi tók á móti okkur og talaði að þessum dýrahaldið og lífið í sveitinni. Við fengum að klappa dýrunum, gefa hestum að borða og fleira skemmtilegt. Kvöldið fórum við í óvissuferð, en ég má ekki segja frá henni því hún er óvissuferð. Á fimmtudaginn fórum við í traustagöngu svokallaða. Þar vorum við með bundi fyrir augun og þurftum að treysta öðrum til að leiða okkur og leiðbeina hvert við ættum að stíga. Þegar leiðin var um hálfnuð, snerist það við og þeir sem höfðu verið leiddir fyrir helminginn leiddu núna restina af leiðinni. Í síðasta hádegismatnum fengum við brauð og grjónagraut. Eftir hann tókum við valdagskrá. Það mátti gera ýmislegt, en vinsælast var að fara í íþróttasalinn í smá gogl. Þegar þessari valdagskrá lauk, funduðu hóparnir Laugaleikana sem áttu að vera kvöldið. Það var ákveðið hverjir myndi keppa í hvaða greinum og unnið í innkomandi veiði. Á Laugaleikunum kepptu hóparnir í ansi fjölbreyttum greinum, en græni hópurinn stóð upp sem sigurvegari. Þar sem þetta var síðasti dagurinn var farið í sundlaugapartí eftir leikana. Þar var spiluð tónlist og allir skemmtu sér vel. Á föstudaginn borðum við síðasta morgunmatinn okkar á Laugum. Við gerum smá mat á vikunni og lögðum af stað heim klukkan 11:30. Við vorum komin á Laugalækjarskóla rétt fyrir klukkan 2. Allir voru saman það að þessi ferð hafi heppnast vel og hafi verið mjög skemmtileg. Takk fyrir okkur.